Horas amang inang, pajumpang hita muse di channel YouTube nami on marhite angka pikiran nami na mungkin boi pamorahon hita, mangurupi hita di pangaradeonta, di jamita na naeng sipatolhasonta, di partangiangan songon i nang di parmingguon siganup minggu. Di tingki on naeng patolhason nami pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita taringot tu jamita di ari Minggu tanggal 29 Juni 2025, i ma sian turpukta 1 Raja-raja bindu 19, ayat 15 sahat ro di ayat 21. 1 Raja-raja bindu 19, ayat 15 sahat ro di ayat 21. Dung tangkas hujaha hami jala hupahusorhusor hami turpuk on, on ma na parjolo di pikiran nami. Di dunia nyata nang di dunia cerita, fiktif, fiksi, karangan, di film, nang di ngolu siganup ari, di realita, ternyata ndang adong jolma na so mempunyai kelemahan. Bahkan film-film superhero, manusia super, memiliki kekuatan luar biasa, robot, dan makhluk-makhluk super juga dalam fiksi karangan-karangan, semua punya kelemahan. Jadi, tidak ada yang disebut manusia yang tidak punya kelemahan, limit, batasan kekuatan. I do umbahen na adong muse sada ende di tahun 2000-an mandok rocker juga manusia. Di mana rocker itu diharapkan tampil sempurna, ndang adong titik lemah, super, tetapi rocker sendiri mengaku, "Aku juga manusia." Berarti bila disebut manusia, tentu memiliki batasan, limit, kekuatannya terbatas, kemampuannya terbatas, nggak bisa dan nggak mampu menjangkau segala sesuatu, mengetahui segala sesuatu, berkuasa atas segala sesuatu, dan tidak bisa tahan atas segala sesuatu. Dia memiliki kelemahan. Itulah sebabnya, bila seseorang menghadapi pergumulan, ia merasa lemah, itu sering disebut dengan manusiawi. Memang demikianlah manusia, sekuat apa pun dia. Jolma songon dia pe molo tongtong manang torus-torus ndang marnaso mangadopi parungkilon, di tingkina sahat do tu titik lemah manang songon hira na mandele. Jadi, haru di film fiksi na hudokkon hami nangkin, manusia-manusia yang digambarkan super power i ternyata juga punya titik lemah. Songon si Elia na tampil songon sada nabi yang perkasa, yang berani, yang gagah, tadok ma jo rupani, na manaluhon angka panurirang pargapgap, nabi-nabi palsu yang dipelihara oleh Izebel dan Ahab dalam satu pertarungan epik, di sada parporangan ni haporseaon, ndang parporangan fisik, ndang parporangan tubuh, alai parporangan ni haporseaon, keyakinan yang epik didok rupani, pertempuran yang luar biasa, berhasil dimenangkan, monang ibana. Jala marhite i taida, jala tatanda ibana songon sada panurirang na gogo situtu, na togu situtu haporseaonna, jala na barani mempertaruhkan imannya dalam artian untuk membuktikan imannya benar. Namun dalam seiring periode perjalanan selanjutnya di turpukta on, Ibana pe mangadopi yang kita sebut dengan kelelahan. Jadi nga tadok nangkin, ndak ada yang betul-betul kuat terhadap segala sesuatu. Ndang holan jolma, batu pe. Haru aek na manetek do tu batu, molo torus menerus do manetek aek i, berlangsung di partingkian na leleng, tong do magargar manang marotak, manang pecah batu i baenon ni aek i. Sadia gogo pe batu na manaon tetesan-tetesan manang aek na manetek nangkinan i. Lam ma jolma yang mempunyai emosi, kelelahan pikiran, nang naposo ni Debata. Songon i do nang si Musa, songon i do nang si Job, songon i ma nang si Elia di turpukta on. Jadi, bahkan ketika orang-orang yang dekat dengan Tuhan mengalami penderitaan, itu juga harus kita lihat sebagai suatu hal yang manusiawi dan wajar. Karena tidak ada jaminan orang-orang yang dekat pada Tuhan tidak akan menghadapi pergumulan. Justru dalam cerita-cerita Alkitab, bahkan orang-orang yang dekat pada Tuhan diizinkan Tuhan menghadapi berbagai macam tantangan, tantangan berat, pergumulan berat. Namun, perbedaannya dengan orang-orang yang tidak dekat pada Tuhan adalah mereka yang dekat pada Tuhan kemudian dikuatkan dan disegarkan untuk menghadapi pergumulan itu. I ma na taida di si Elia, ro do muse Debata manopot ibana, paulakkon gogona, patoguhon muse haporseaonna dung putus asa ibana. Dung rupani hira songon na mandele ibana. Alai ditogihon do ibana pajumpang dohot Debata di sada dolok na muse paingothon ibana di huaso ni Debata, gabe margogo ma ibana muse manguduti sahat ro mewariskan ulaonna i tu naposona manang tadok ma siseanna si Elisa. Jadi, perjumpaan dengan Tuhan itu selalu melahirkan kekuatan baru, tenaga baru, semangat baru. Maka bila kita memikul tanggung jawab besar dan memiliki tanggung jawab besar, kemudian satu saat kita merasa tidak mampu memikul tanggung jawab besar itu, ingatlah, selalu ada Tuhan yang akan menguatkan. Yang perlu kita lakukan adalah satu perjumpaan dengan Dia, satu perbincangan dengan Dia dalam waktu pribadi, waktu yang khusus, pertemuan dengan-Nya. Maka dalam pertemuan itu kita akan menemukan kekuatan baru. Jadi di turpukta on, molo didok ibana dison satia mangihuthon dohot manghobasi Tuhan di topik Minggu, maka selalu kita ingatkan harus bertahan sampai ke akhir. Itu yang susah. Karena banyak orang yang bertahan pada waktu tertentu, namun tidak sampai pada garis akhir. Tusi do hita sai dijou sahat ro di ujungna, manongtong jala hot mangihuthon Tuhan i. Jadi na naeng boanonta di jamita, hupikir hami patolhasonta ma bahwa adalah manusiawi ketika kita merasa lemah, merasa putus asa, atau seperti kehilangan arah saat menghadapi pergumulan. Namun satu yang paling penting, jangan cari jalan lain, jangan pergi ke jalan lain, tetapi datang pada Yesus. Dalam perjumpaan dengan Yesus, kita akan disegarkan kembali. Ro ma hamu tu ahu na loja jala na sorat. Disi ma jumpang hita hagogoon laho mangulahon muse angka hata ni Debata. Tatogihon ma ruas ni hurianta di kelelahan kehidupan setiap hari, menghadapi berbagai macam pergumulan, datanglah pada Yesus. Dalam Dia ada ketenangan, dan dalam Dia kita dimampukan kembali untuk menempuh jalan baru, bahkan mewariskan hal-hal yang benar bagi generasi yang lebih muda. I ma pikiran nami, amang inang, anggiat boi mangurupi hita.